Kei te whiriwhiri tonu te Karauna mēnā ka haria anō e rātou a Tame Iti me ōna hoa tokotoru ki te kōti. Engari ehara i te mea e mārari ana a Tame i te tatari noa, engari kei te koke kē. I tōna taha a Ngāhuia Wade i te rangi nei. Ko Tame Iti he tangata me tana tino mahere. I runga i nā whakapae a te Karauna, e kī ana rātou nā, ā, koirā, ā, koe te, koe te mea he, he mahere tā, tā Tūhoe. He rerekē anō te whakaahua a Tame Iti, tērā pea e kore te Karauna e whakaaetia ana. He mahere wā te tangata ahakoa ko wai ai, ahau a Tūhoe, Pērā anō te Karauna te ture, kei a ia anō e ōna ake nei whakaaro, ā, ki ōna wawata. Ahakoa kei te noho tārewa tonu te whiu a te kōti ki runga i a Tame Iti, hei te pō nei ka whakapuaki he mahere, engari ko tāna ake mahere. The Crown always say that we we have this Molotov but I want to show you my Molotov, it's called artwork and they have a message on it and so every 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 bottle here they have a message and you can uh, and, and you roll it out like that. Uh, that's my Molotov. Ko ōna kare ā-roto ka puta i āna mahi toi. Hei tāna kua 60 tau ia e waihanga i ēnei. Hei whakaoho i te wairua. Kia kore ai e noho memeha noho te kaupapa, ā, kai te kōrero tonuhia, ā, mehemea ā-waiata, mehemea peita pēnei nā. Kai te tū te whakaaturanga ki te Whare Māki Whakatāne hei te pō nei. Hey, I'm looking forward to the, to the night tonight. Hei te pō nei hoki ka whakanuia tōna huritau, kua 60 tōna pakeke. Ngāhuia Wade, Te Karere.